Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zenan maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hifzo amanor sáte raikké buli re. Yar baade yiántu diyan Bamis leká loi post tuli diya. E hóbor gán de asé, uggwá media, zibar nam Diplomat Media Group hoiyóre uggwá Borma zubanor media. Asól maze ibá media óilde Mogor media. Moge endilla cóta cóti media ókkol banai raikké. Tará zulum gorédde Rohingyare híinore cubaibolla. Duniyar muúntu de asé, duniyare suk bandibólla. Dhoilla bo dhoilla ítara de asé. Ziín taráttu gorá foré, ín tará bekkín gorí baade mukammal. Baade e Rohingyare zulum goríbolla laimmé de. Bái, ín buzón né? Ín de onora añára bekkúne zani. Ehón duniyaiyo zani faijjé. Tóile Diplomat Media ttu ki likké só? Headline maze likké de, Bangladecor Rohingya refugee camp or maze Musolman ókkolor hátiyar dóijje de tonzim ókkol Ettefak or, Ettefak unity or ítara. Tóile Ettefak de unity ore ki goríbolla? Mog bagi e party hoódde ítarar loi Mongdor hári maze de asé, hás gorí larái goríbolla buli hoi, Bangladecor e refugee camp or maze de asé, Musolmanor hátiyar dóijje de party ókkol, ítara maincóre dola gorí gorí, Mujjaka na mane hámica, hámica. Mane, baade baade, hoddin baade baade. Hoddin baade baade de asé ítara endilla meeting ókkol goré. Buijjó né? Hátiyar dóijje de party ókkol Rohingyar, ín de asé maincóre dawot de refugee camp or maze, añárattu hátiyar dóra foribó, añára hátiyar dói ittefak gorí, Mongdor hári maze Mog bagi ókkol loi larái goríbolla. En hoiyóre buli ítara zaga bo zaga camp or maze de ítara camp e camp e meeting ókkol gorí gorí ítara maincóre unity ittefak gorér. En hoódde wa. Tóile hóbor yián, Kutufalong camp or maze asé de mane Dil Muhammod hoóde híba yó bóle inor maze jurotto asé. En hoiyóre, Twitter or maze likké en hoór wa. Hotá buijjó né mor báiyain? Toi ebar sual aiyér de, ó Rohingya ókkol, sóiya. Rohingya refugee camp or maze asé de Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim ókkol. Uggwá tók, duwá tók, sairgwá tók, fañswá tók. Ítara sirif bana abas diyé de. Rohingya refugee camp or maze bana abas diyé de. Añára ettefak ói, ettefak óiyi, añára Mog bagi ducmon ókkol loi loriyum, military ducmon ókkol loi añára loriyum, ziín añára genocide goijjé, ítarar loi mukabela goríbolla, añára ettefak óiyi, en hoiyóre bana abas diyé de. Ettefak de noó, ettefak óggoi noóggoi, añí ekká no zair. Bana sirif abas diyé de dur maze, Mog bagi ókkolottu gúm háram ói giyé goi. Onora gom gorí báfi só hotán. Mog bagi ókkolottu gúm háram ói giyé, bát hozom noór. Buijjó né? Tumi ar nai, tui ehón gúme no dórer. Ítara hoi fare, military ttu ítara hári loi faijjé de Arkanore. Rohingya ttu honodin hári loi no faribó. Rohingya ttu honodinó hári loi no faribó, ítara zane. Zeto kucíc goríbo gorók goi. Rohingya ttu honodin Arkanor zominottú ítara hári Rohingyare duñrai no faribó. Buijjó né? Há, ekkán gorí faribó. Yíano Rohingyar bodnosib. Rohingyar murubbi ókkole zodi Rohingyar bálai no sadde óile, Rohingyare bola zuri duniyair uddú hátot loi Mogor hátor maze tuli di faribó, Mogor hátor maze gulam banai di faribó. Yían Rohingyar murubbi ókkole sailé gorí faribó. Añí ehón hoidde hotá onora age zai lot faiba. Buijjó né? Rohingya ókkolor kucíc uddú cúru óite aijja foijjonto mumkin yó. Ítarar kucíc ki hoi faro né? Rohingyare azadir sáñte Arkanor zominor maze di feçon no. Ítara kucíc óiye de Mog bagir hátor maze Rohingyare gulam banai don. Ar Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim híinore age zaiyóre ítara duniyar dirot asé tobah de borbad goráibo. Ítarar akéri plan. Híin añí leththui lot faiyóre hoóidde. Ende añí yián hoóidde no. Onora yó híin lila goillé, sizai goillé lot faiba. Research goillé lot faiba, buijjó né? Rohingyar murubbi zedún kualar, ekzon uddá no. Ekzon uddá Rohingyar bálai no sar. Ítara ki sar de hoi fare né? Ítara óde óde Mog bagiye zulum goillé yó, Mog bagi zulum goredde hoiyóre de asé duniyar Mog bagir hélaf lekíle yó, Mog bagir hélaf abas tulíle yó, ítarar akéri plan ki hoi fare né? Mog bagi ókkole Rohingyar de asé insaniyotor hélaf zulum goijjé de yíanor de asé ítara zimmadar, ítarattu zimmadar luwa foribó. Yíanor uore taráttu insáf óibo, ze zulum goijjé yíanor uore sáza óibo de. Lekin Rohingyare óde óde Mog bagir hátor maze tuli dibo de. Hotá buijjó né? Mog bagire Arkanor hókumot banai di, Rohingyare, fura Rohingyare Mog bagir hátor maze gulam banaiyóre don. Iín óiye de Rohingya ze duggún murubbi asé, bekkúnor plan óiye de yián. Añí yián hoóidde no, abbar hoóidde. Ende galot Hoóidde no. Aññí bekkún lila gorí sai baade lot faiyír hotá yián hoóidde. Hotá yián age ze lot faiba. Ehón no, age ze lot faiba, dekíba. Ze duggún Ruáingar murubbi ókkol asé, ítarar ahéri plan yián. Há, uán hoi faribá. Mog bagi zulum gorér de, ítara lekér de no né, ítara hoór de no né, duniyai zanar de no né. Ói sóiyi. Zanar de ekká maáni asé. Mog bagiye laráiyottú maze war crime hoi fare. War crime, war crime hín recording ór. Mog bagi zulum gorí Ruáingare hoó hín record ór. War crime gorér deri. War crime goillé hínor sáza hoddúr asé, hon hattú zimmadari lowa foribó, Thu Min Aung Hlaing ottú zimmadari lowa foribó, Thu Min Aung Hlaing e ze goijjé hínor asé sáza dibó de, eddúr óibo de. Eddúr óibo de. Mog bagi ókkole zulum gorí hoiyóre Ruáingare alek gorí no dibó. Buijjó né, Ruáingare alek gorí no dibó. Yián honó Ruáingar activist ókkolor plan no. Buijjó né? War crime ze goijjé, ítarar uore sáza óibo de kanun mozin, duniyar kanun mozin. Yián goríyore, ode ode Mogore de asé Arkanor zominor hókumot banai di, Ruáingare Mogor átot tuli dibo de yián. Ehón onora no dekíleyó, mumkin ze dekíba lot faiba. Aññí bekkún saiyóre hoóidde. Hotá buijjó né mor báiyain? Háleke yián gorí, yián Ruáingar ekkán dhoóñr bodnosib. Buijjó né? Háleke tará yián no goríyore Ruáingare, Ruáinga uggúa Mogor dóilla, oinno oinno koumor dóilla, Arkanor uggúa nosoli koum. Ruáinga hoiyóre Arkanor zominor maze di félai faittó de mouka ibá. Wokto ibár maze yián ítara kucíc goittó bóle yián gorí faittó. Lekin aññí dekí de ítara yián gorí féla no sar. Ode ode Mog bagir átor maze, hé, Arkanor musolman hoi, Ruáingare Ruáinga uddá no, Arkanor musolman hoiyóre, zen, Aung San Suu Kyi hoil. Buijjó né? Arkanor maze de héilla gorí, arekbar Mogor átor maze tuli dibálla, repatriation gorí dibálla, kucíc gorédde Ruáingar murubbi ókkole. Bekkún, ekzon no ori bekkún. Honíkka hoói Ruáinga, Ruáinga hoiyóre de asé, na Mogor átot gosái dibo, na military átot gosái dibo. Becittú beci Arkanor musolmane dur hoiyóre de gulam banai dibálla saádde. Bekkúnor plan ekkán. Buijjó né mor báiyain? Military zulum goijjé, Mog bagi zulum goijjé, hín zulum goijjé de ítara war crime goijjé, ítarar uore sáza óibo de dur. Háleke tará saité bóliyore Ruáingare uggúa Arkanor nosoli Ruáinga koum en hoi di félai faittó. Yián Ruáinga ókkolor bodnosib. Ruáinga ókkol buijjó né, kiyólla añárar neta hóraf. Añárar murubbi ókkolor erada hóraf. Hotá buijjó né, aññí bekkún dekíyore hoóidde. Buijjó né mor báiyain? Age ze lot faiba. Abu Majide hoóilde hotá yián, ói yián aññí hoi age lot faiba, dekíba. Ruáingare, Ruáinga uggúa koum Arkanot tuáñrar dóilla, oinno oinno koumor dóilla uggúa, dane thainda lumiyó. En hoiyóre tará Mog ibále saitó bóli, goittó bóli faittó. Buijjó né? Fura koumre átot loiyóre faittó. Lekin aññí dekí de bazi ókkol, bodnosib Ruáinga ókkol. Ítara yián gorí féla no sar. Yián gorí féla saitó bóli, Ruáingar hátiyar dóijje tonzimore ítara support gorí zaito. Buijjó né? Ruáingar hátiyar dóijje tonzimore ítara support gorí zaito. Buijjó né? Ítara hátiyar dóijje de Ruáingar tonzim híinore support no gorór mani, ode ode Mogore support gorér, ode ode military support gorér de. Agor dóilla ode ode gulam banai dibo de. Becittú beci Arkanor musolmane dur hoibo de, buijjó né hotá? Héçe bekkúnore no. Héçe tin bák goríbo Ruáingare. Buijjó né? Iín aññí bekkún lot fai baade iín onorar hotá yián aijja zahir gorí de, hotá buijjó né mor báiyain? Háleke Mog bagiye hoi fare. Mog ibá loiyóre zodi Ruáingaye saádde óile, oddúr uddá gorí fare Ruáingaye, Ruáingar gán alek uddá gorí fare. Mog bagiye yián zani fari, ítarar midiyattú e iín lekédde. Hotá iín lekédde, ítarattú gúm háram ói giyé goi. Edde háttú military duñrai, hodún Mog ókkol jahannamot giyé goi. Ar edde háttú Ruáingaye zai zodi ítarar maramari gorédde óile, tóile motto Mog bagi ókkol moribólla baki táibo né? Ar asé né moribólla? Moron asé de mori giyé goi. Dehó de né Arkanor zominor maze dare lot fai 12 bosóror uore dóri dóri loi zargói de Mog bagi gólai buli hoiyóre. Ruáinga ki mari féler, ítarar hátiyar dóra der oinno koumore. Hotá buijjó né, iín gorédde kiyólla? Mogottú plan fúrai giyé goi. Mogor plan fúrai giyé goi. Mog ibár maze deké de ítara Ruáinga loi bazile moribó de Arkanor maze Mog iín ar nai ítarattú. Arkan eri dagó foribó. Ruáinga loi maramari goríbolla ítarattú ar e dur cókti nai. Tasa mana táile yó manúic nai de. Manúic fúrai giyé de, manúic ere lofat de ítara. Hotá buijjó né? Mouka ibár maze Ruáinga ókkole ziyán sar yián Ruáinga loi zaibo falla. Hé, yián Mog bagi ókkolottú dhor ói giyé goi. Buijjó né, mouka ibále saitó bóli Ruáingar murubbi ókkole, Ruáingar hátiyar dóijje de tonzimore. Buijjó né, edde háttú duniyai hoói no fara bangor de faittó ítara saitó bóli ore. Cúkor sáñte, zodi ore bol di baade, bol di ore zodi Ruáingar, hé, ítara zodi zu gorí to tuáñra endilla goró. Hén hoiyóre tará ham tará goittó ore. Diplomati loi ore. Buijjó né? Toóu Ruáinga, Ruáingar hók gán loi faittó, oinno oinno koumor dóilla Arkanor zominor. Lekin ehón dekí de, Ruáingar murubbi ókkolor plan yián no bazi ókkol. Yáto Mogore Mogor dec banai diyére Rohingyare ódode Mogor háte maze gulam banai don. Ar noóile militari hókumot, noóile oinno hókumot aile, NUG hawai hókumot, NUG hawai hókumot aileyó, ítarar hátor maze Rohingya ódode gulam banai don. Yián óilde Rohingyar murubbi ókkolor ahéri plan, buijjó né bazi ókkol? Te añí onoráre forók gorí diyé de, Rohingya koumoré forók gorí diyé de. Onorá ki azadi só náki gulami só? Yián Rohingyaye goríba de faisala. Añí ar ekká ekká no hoiyúm. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore hókor uore aibólla Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik ata gorí douk. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.